ศรีสะเกษ จุดเทียนตู้อภิธรรมนะครับ ขอเชิญนะครับ Brahmā ca lokādhipatī sahampati, karaṇañjalī andhivaraṃ ayācatha, santīdha sattāpparajakkhajātikā, desetu dhammaṃ anukampinaṃ pajaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā, sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammadhammā, upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnānupādāniyā dhammā, saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā, savitakkasavicārā dhammā, avitakkavicāramattā dhammā, avitakkāvicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahakatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā, dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā, dassanena pahātabbahetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino nāpacayagāmino dhammā, sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā, parittā dhammā, mahaggatā dhammā, appamāṇā dhammā, parittārammaṇā dhammā, mahaggatārammaṇā dhammā, appamāṇārammaṇā dhammā, hīnā Atītārammaṇā dhammā, anāgatārammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā, ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhā dhammā, ajjhattārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā, sanidassanasappaṭighā dhammā, anidassanasappaṭighā dhammā, anidassanāppaṭighā dhammā, kusalā dhammā, akusalā